Ai, mko wengi mazee, mko wengi, mko wengi. Ve mũtaa wĩthĩaa na andũ aingĩ vaa Wote, nĩ Shimo. Actually, Shimo nĩ kwaya vau. Shimo nĩ kwaya vau. Kuna watu wengi. Shimo waĩle ũpotea vu mĩtũkĩ mĩtũkĩ sana. Unajua tu shimo ni shimo. Shimo ni shimo. Unaweza ingia kwa shimo anytime. Upotelee tu hapo kwa shimo. Kĩla mũndũ ekwĩa nyie nĩkalaa Shimo, na ndũkesa ũmwona. Aũkaa sokoni Friday, wakatano ũla kwĩ ndũnyũ. Ngathi o sokoni wakatano, Friday, nĩvo ngathi kwĩka shopping. Tusidanganyane, mnakuanga wengi by the way. Si mtoke nje muone venye mko wengi. Kwa mbosi ya meva nza, ome ama boda boda meva kakonanĩ ka. Kwa sisya ma ladies angĩ meva au, ama saluni. Kwa cheki, kwa cheki, kwa sisya kwamba tu mpaka vaya. Ũyosa kona vaa ũliko na ũtwenda kũsio mbungo kwa sio ndo mwingĩvĩte. Mko wengi, mko wengi. Mwĩyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura. Na vathũngama mũndũ vu na mwĩmwĩa ti ũkwenda. Na mwĩvanga ti kũnĩa kura va. Imani ũnoa. Ĩsĩ vu no vaasa we. Vau no vaasa. Yu asu twĩsovĩngĩse na tinamo. Twĩsovĩ, ningĩ yu uma vu na wendaa Nunzu ĩ. Wauma vaa Kĩĩmanĩ ũnoa ndwathi Nunzu. Ku andũ maku namo mokaa sokoni after three sokos sya mina ũthela. Mekaa shopping ya mwei ũmwe kana myei ĩlĩ. Wĩkakuwe metũkũlya kana ku Wote kwĩ mbua. Nĩmetĩkĩlile. Mekũe Kĩĩmanĩ matwone aku mekaa ũtũsisya tiku. Na matw'e kũka Wote mo nĩmekaa ũsingũlya. Maitũmĩaa mauta. Ĩkaa ũsingũlya ngalĩ isu ikũka mpaka taoni ĩtatũmĩĩte mauta. Kuma ku Kĩĩmanĩ kũtheea, ũkaa na force of gravity. Force of gravity. Kũtheea, kũtheea, swaa. Kũtindũlũkĩte ũtindũlũka. In fact, ũkĩte sokoni, wendaa kũka kavola, nũndũ ve mũthelo ũtonya ũtheea vaa, eh? Ũkethĩa ũkongangĩte tũmota kũu, ũtembeete na maũ, kana ũkongangĩte andũ nũndũ ũtheetw'e nĩ force of gravity.